Tangsalo logio ke Bangkok Police te BSF jawan rok no talangai Teliamura Maharanipur kapali tela amsaini bolongni mayung kothangbai butharjaknai Niru Chaudhary ni nukhungni borok rokni yago 50,000 cash rang yafari rekha hasteni Forest Department ni PCCF Obinash Kanfade Kokni salhoro Teliamura thanani Maharanipur kapali tela amsayo bolongni mayung kothangbai choprop jagai arinani nangmani bisisni si umorni Niru Chaudhary mugoi khoroksa sakrani langma patimungni yagro TSR bahini te bolong betengni adong rokni sakawa choprop kha amsaini nukurok Patimunggo sagodo kumanka khorokdok bolong bedekni adong rok abo haikeno koktoma thunai hiran moi roino butok khlaimani kisasuk samung sidra tangnai rok paithago tangsaldi porologio ko Bangkok Police te BSF jawan rok notalangai Teliamura Maharanipur kapali tela amsaini bolongni mayungbai butharjaknai Niru Chaudhary ni nukhungni borok ni yago 50,000 cash rang yafari rekha hasteni Forest Department ni PCCF Obinash Kanfade apati mungo tabuk sakjora khorok chiburi ni mungai thanawa FIR khaijak Shaka Forest Department ni PCCF Obinash Kanfade साहाଯ୍य करने के लिए आए। सर अभी कितने रुपए का चेक दिया और कितना कमीशन कितना मिलेगा सर? कॉम्पेंसेशन और रूल नियम के अनुसार ही मिलेगा है ना। अभी उसको 50,000 का चेक दिया, बाकी कितना मिलेगा सर? और बाकी अभी पता नहीं, रूल देखना पड़ेगा, रूल के अनुसार देंगे। सर क्या बोलेंगे यहाँ पे जो हाथी का जो प्रॉब्लम है इसके बारे में सर क्या कहेंगे? ये तो सर আমরা বলবো এটা করব, যে আছে আমার পক্ষে যতটুকু সম্ভব সব কিছু করব। Phiaba tabuk sakjora khoroksana phone rombui manya Teliamura thanani police bolongni mayung kothangbai choprop jagai amsaini khoroksa sakra thimani patimunggo belaino kha khamlai jak tabuk Teliamura kapali tela amsaini lukurok Teliamura ni simi hiran moni kokthum chini khorang